Pour bien comprendre cette histoire, petits amis, il faut d'abord savoir que les hiboux sont des animaux très gentils et pleins de sagesse, mais qui ont une curieuse habitude. À l'heure où tout le monde se couche, ils se lèvent pour vaquer à leurs occupations jusqu'au petit jour. Ce sont des noctambules. Ce matin-là, Père Hibou, le plus vieux et le plus sage de tous les hiboux de la forêt, allait s'endormir dans un creux de son chêne favori. Oh, que se passe-t-il? Oh là, ne vous endormez pas, Père Hibou. Oh, à cette heure-ci, tous les hiboux respectables sont au lit, Pampan le lapin. Il faut que vous veniez avec moi, Père Hibou, allez. Le sommeil. Tant pis, vous passerez une journée blanche. Venez, les animaux de la forêt vous attendent pour aller présenter leur respect à notre reine. Car un prince lui est né cette nuit. C'est ainsi que sous la conduite du Père Hibou, une joyeuse bande de lapins, de faisans, d'écureuils, de rossignols, de papillons, de bêtes à bon Dieu, sans oublier un coucou, s'en fut saluer la reine de la forêt. Celle-ci, une superbe biche aux yeux caressants, les reçut fort gracieusement. Approchez-vous, mes amis. C'est fort aimable à vous d'être venus me voir. Oh, peut-on savoir le nom que vous avez choisi pour le jeune prince? Il s'appellera Bambi. Oh, Bambi, qu'il est joli, Bambi. Les rossignols étaient si contents qu'ils improvisèrent immédiatement une chanson que toute l'assistance écouta avec un vif plaisir. Tout s'arrange dès que le printemps revient. Magicien, musicien, les petits oiseaux qui sont au bord de l'eau nous jouent du piccolo. Le gentil chasseur a mis dans son fusil de la poudre de riz. Lièvres et lapins devant ce grand bonheur n'auront plus jamais peur. Ce programme nous promet une pièce drôle, car les fleurs du mois de mai ont les premiers rôles. Un coup de baguette et le printemps a né, tout le monde est ami, et l'on crie bravo à ce grand magicien, quand le printemps revient. Maintenant, petits amis, je vais vous conter toute l'histoire du prince Bambi. Debout, Bambi. C'est le moment d'apprendre à marcher. Bambi se leva docilement, avança une patte et s'étala de tout son long, heureusement sans se faire de mal. Est-ce qu'il a l'air empoté? Pampan, Oui, maman. que t'ai-je dit ce matin? Il faut jamais se moquer de ses petits camarades. Eh bien, Pampan, Bambi, je te demande pardon. à la bonne heure. Bambi ne répondit pas car il ne savait pas encore parler. Il se contenta de remuer ses oreilles d'un air aimable, et Pampan comprit qu'ils allaient être les meilleurs amis du monde. Il décida de se présenter. Bambi, je m'appelle Pampan, car personne n'imite mieux le bruit du tambour avec sa patte que moi. Tiens, écoute. Et c'est ainsi que le fan Bambi et le petit lapin Pampan se jurèrent une amitié éternelle. Bambi apprit rapidement à marcher. Pour parler, ce fut plus difficile. Zozio. Oh non, pas Zozio, Bambi. Oiseau. Oiseau. Oh non, oiseau. Oiseau. Non, oiseau, là. Oiseau. Ah, bravo, Bambi. Bambi apprit le mot fleur
qu'il aimait à prononcer en fourrant son museau dans les marguerites, les violettes et toutes les fleurs de la forêt. Un jour qu'il se penchait sur une superbe fleur noire rayée de blanc, il sentit quelque chose lui chatouiller les narines. Fleur! Bonjour, Bambi. Pampan et les autres animaux éclatèrent de rire, car ce que Bambi avait pris pour une fleur était tout simplement une gentille moufette dont la queue magnifique était striée de noir et de blanc. Et c'est ainsi que Bambi se fit une amie de plus. Ah, qu'il était heureux de vivre. Tout l'émerveillait, chaque nouvelle découverte le comblait de joie, d'autant que son ami Pampan était toujours heureux de le faire profiter de son expérience. Ça, c'est la pluie, Bambi. Et ça mouille. Tip, tip, top, écoutez la pluie qui fait gaiement le tambour au carreau. Tip, tip, top, regardez la pluie qui met au ciel en brillant des barreaux. Tip, tip, top, j'aime la musique qui tombe en gouttes sur les prés et les bois. Je connais même les natiques qui la recueillent et la boivent. Tip, tip, top, écoutez la pluie qui sait bercer le sommeil des enfants. Tip, tip, top, regardez la pluie dans les couleurs d'arc-en-ciel triomphant. Tip, tip, tip. Oh, monsieur, que c'est bon de voir dès le réveil une averse au grand soleil. Quand Bambi fut un peu plus grand, sa mère l'emmena visiter la prairie, un immense tapis vert parsemé de fleurs qui se trouvait à la lisière de la forêt. Quelle ne fut pas la surprise de Bambi quand il aperçut une biche de son âge en train de jouer. Il était stupéfait. Eh bien, qu'y a-t-il, Bambi? Là! Regardez, maman. Qui est-ce? Oh, c'est la jeune Faline avec sa mère. Qui est-ce, maman? Il s'appelle Bambi, Faline. Ceux que les garçons sont timides à cet âge-là, n'est-ce pas, maman? Il le serait peut-être moins si tu lui disais bonjour. Oh, je veux bien. Bonjour, Bambi. Eh bien, Bambi. Bonjour, Faline. Tout à coup, ils entendirent une galopade. Ils levèrent la tête. Une troupe de cerfs débouchait de la forêt et arrivait sur la prairie avec la vitesse de l'éclair. Bambi, qui n'avait jamais vu d'animaux plus beaux et plus nobles, écarquillait les yeux. Puis tous les cerfs se rangèrent pour saluer leur chef. Un cerf plus fort et plus beau que le plus grand d'entre eux, dont les bois brillaient au soleil. En quelques foulées, il fut près de Bambi qu'il regarda avec tendresse l'espace d'un instant, avant de reprendre le chemin de la forêt, suivi de tous les cerfs bondissants. Il m'a regardé, maman. Il t'a regardé parce que tu es son fils. Pourquoi les autres l'ont-ils salué si respectueusement? Parce qu'il l'aime et qu'il l'admire. Il est le roi de la forêt, le plus noble, le plus brave, le plus fort de tous les cerfs. Des semaines passèrent. Un matin, en s'éveillant, Bambi aperçut une large tache blanche sur un rocher. Il la toucha du bout de la patte. C'était froid. Maman, qu'est-ce que c'est? C'est la neige, Bambi. Oh, que c'est joli, la neige. Les premiers jours, Bambi trouva que l'hiver était une saison fort amusante. Il faisait des parties de glissade sur l'étang gelé avec son ami Pampan. Il se roulait dans la neige et par-dessus tout, il aimait la musique que fait le vent quand il souffle sur les petites aiguilles de glace. Mais le froid devint de plus en plus vif. Le vent n'était plus l'ami qui rafraîchit, mais un être brutal qui transperçait son beau pelage jusqu'aux os. La nourriture se fit rare, plus d'herbes tendres, plus de noisettes. J'ai faim, maman. Je sais, Bambi. Mais il ne sert à rien de se plaindre.
Oh, je n'aime pas l'hiver. Après l'hiver vient toujours le printemps, mon petit. Il faut être patient. Après de longues semaines qui lui parurent interminables, Bambi sut que le printemps était proche. La forêt semblait reprendre vie, les oiseaux faisaient des vocalises, et lui-même se sentait plus alerte et plus joyeux. Que c'est bon, le vitamine. Ne mange pas trop vite, Bambi. Et surtout, n'oublie pas qu'on ne parle pas la bouche pleine. Alors nous, ces amis, qu'on s'y aurait commis, chantons la chanson du printemps, du joli temps. Voilà le printemps qui chante, que j'aime tant. Alors avec la flûte en sifflant la lutte, chantons la chanson du printemps, du joli temps. Quelques années plus tard, par un beau matin de printemps, Père Hibou se préparait à une bonne journée de sommeil. Oh là, Péribou! Péribou! Oh, je suis occupé, je dors. Mais d'abord, je ne vous connais pas, jeune homme. Regardez-moi bien, Péribou. Et vous me reconnaîtrez? Attendez que je mette mes lunettes. Oh, le prince Bambi. Oh, quelle bonne surprise. Mais comme vous avez grandi. Quelqu'un qui avait également grandi et qui était devenu une gracieuse biche, c'était Faline, que Bambi rencontra un jour dans la forêt. Bonjour, Bambi. Bonjour, Faline. Vous êtes devenue belle. Aimeriez-vous vous promener avec moi? Faline accepta. Tous deux se promenèrent dans la forêt, puis décidèrent d'aller courir dans la prairie, où ils avaient fait connaissance autrefois. Quelle belle journée, n'est-ce pas, Faline? Merveilleuse. On se sent des fourmis dans les jambes. Chut, Faline. Que se passe-t-il? Nous ne sommes pas seuls dans la prairie. Un coup de feu retentit soudain. Ils entendirent le cri désolé d'un canard sauvage, suivi des abois d'une meute. Des chasseurs étaient dans les barrages. Faline prit la fuite. Il était temps. Déjà les chiens arrivaient, haletants, la langue pendante. Alors Bambi se dressa et fit courageusement face, comme les cerfs font face quand on menace les biches. Deux chiens bondirent sur lui et le mordirent jusqu'au sang. Mais il se contenta de remuer les flancs et ils roulèrent à terre. Venez, Bambi, je suis dans la forêt. En quelques foulées, il regagna la forêt où il retrouva Faline, que l'angoisse faisait trembler. Oh, que j'ai eu peur pour vous, Bambi. Nous n'avons plus rien à craindre maintenant. Faline, me trouvez-vous encore timide? Vous êtes le plus brave de tous les cerfs. Ils décidèrent de ne plus se quitter. Le jour, ils couraient dans la forêt, mangeant des noisettes, se désaltérant à l'eau des sources, rendant visite à leurs amis. Le soir, ils écoutaient la chanson de la forêt au clair de lune. Tout le monde se réjouissait de leur bonheur. Tout le monde, sauf Renaud, un cerf plus âgé et plus fort que Bambi, et qui le jalousait. Le jour où Renaud, ivre de colère, le provoqua, Bambi releva le défi sans hésiter. Le combat fut terrible. Les deux cerfs se chargèrent sans pitié, tête en avant. Ils roulaient à terre, se relevaient et reprenaient le combat. Tantôt Bambi avait le dessus, tantôt c'était Renaud. Renaud était le plus fort, mais Bambi était le plus brave. Personne ne savait qui l'emporterait. Tout à coup, on entendit un craquement sec. Un andouillet de Renaud avait été brisé sous la violence du choc. Bambi était vainqueur.
Vint l'été, puis l'automne et l'hiver, et enfin le printemps, la jolie saison du renouveau. Une fois de plus, Pampan s'en fut chercher son vieil ami, le péribou. Oh, quand comprendras-tu, Pampan, que les journées sont faites pour dormir? Bambi vous demande de venir le voir, Péribou. Allez, venez. Oh, c'est arrivé. Quelle bonne nouvelle! Allons aussi, Pampan, en place pour le cortège. Un joyeux cortège se forma. En tête allait le péribou, suivi de Pampan au comble de la joie. Fleur, la gentille moufette, venait ensuite, toute fière de se compter parmi les amis de Bambi. Derrière elle, sautaient les écureuils, couraient les lapins, cependant qu'oiseaux et papillons survolaient la troupe en un vol sonore et bigarré. Bambi attendait ses amis, l'air à la fois heureux et fier. Sans dire un mot, il leur désigna Faline, qui était allongée à l'abri d'un taillis. Près d'elle étaient deux jeunes fans, des fans jumeaux qui étaient nés pendant la nuit. Oh, de toute ma longue vie de hibou, je n'ai jamais vu Petit Prince aussi joli et ressemblant autant à leurs parents. Oh, je comprends la fierté de Bambi. Tous les animaux partagèrent la joie de Bambi et de Faline, car ils les aimaient beaucoup, et ils savaient qu'un jour, Bambi serait le roi de la forêt, tant il était brave et beau, sage et fort.